Karibu oleng atua Enkatini Show. Ashe oleng. Karibu oleng. Eh. Ah, tiaki sii irmaasai kang'ae kiboitare tenewueji. Ashu kang'ae duo olomoni lenye tiatua Enkatini Show tena olong. Oh, kaji nanu David Sembeta. Nara ole Muraya. Ing'ua nanu enkop najo Mile Tisa. Mile Tisa. Eh. Kajiado. Kajiado. Kajiado Ena kop. Central. Kebaa ninye enchan tenkop inyi? Sapuk enchan oleng. Neeku inotito sintae amu iyiolo ajo ayapa kata apa alotu apa enkop inyi naa olameyu oleng. Eh. Amu eewuo taata apa aikata naijo olameyu. Eh. Amaa enakop natii osunyai. Ore tenakata ina kop saai, ore tenakata orkeju keya iltung'anak. Ore tenakata duo oshi ejing'ita Mile Tisa oltaraja otii ine wueji. Ele Le Sonko. Keji apa irmaasai le Sonko. Ilo ina reyiet. Ee. Ijo ore apa nanu likae daraja layiolo naa likae oilepakini tosunyai ilang'ak ina town keji Mile Tisa. Mile Tisa. Amu etii taa enkae town nayiolo tina kop inyi naji Mailua. Mayiolo ajo keniai Mailua. Tapala Mailua amu ore taata Mailua ama Mile Tisa etii nintoki aipang pita Mile Tisa alo Mailua. Neeku taa aiko nejia. Neeku aing'ua nanu enakop najo Mile Tisa naalo amanya nanu enkang najo ene Muraya. Ee. Kamaa in terms of enkisuma, kai tenakata itabayie tenkisuma? Amu etii naaji oltung'ani oing'orita nejo enkiti kerai ena saa nikiboitare tenewueji. Esipa oleng. Ore nanu aiterua apa nanu sukuul e nursery te Kajiado. Te Kajiado. Tewueji neji Child Care Center. Ewueji apa nanu naiterunye enkisuma ai embaare amu kashomoita duo katabaaki apa kwanza kabla nianze masomo. Asi neeku naiteru kuanzia nursery mpaka class 8 te Kajiado. Tena sukuul tejo naji kejia? Ore nursery naa child care. Nalo ore paidip nursery keetae apa entoki naji promotion. Promotion. Interview apa nias pee kimpromoti naa piilo piilo class 1. Naidip apa class 1 nalo nalo ewueji neji PBS Olkejuado Primary sai Naa Kajiado ake etii ena sukuul? Kajiado ake. Miyiolo ina sukuul naji PBS? Ah, mayiolo oleng kake kelelek ake eyiolo iltung'anak oogira aing'or ena show. Ee. Asi naisuma te PBS kuanzia class 1 mpaka class 8. Naas KCSE 2021. 2021. No, 2020. KCP. KCP. 2020. 2020. Ore paidip 2020 nalo immediately na join form 1. In 2021. In 2021. In the kwa shule inaitwa Olkejuado. Ayiolo ajo iyiolo ina sukuul. Ina sukuul Olkejuado Boys? Ee. Naa sukuul sapuk taadoi oleng. Neeku mimi masomo yangu imechezea tu Kajiado. Nindip form 4 tialo ari? Naidip form 4 2024. 2024. Ore naa apa ninye olari lai lenkisuma naa kidikidik amu ore form 1 ore 2021 naa form 1, 2022 form 2, Form 2, 2023 form 3, 2024 form 4. Neeku metii aikata iyie darasa ningila mimoda duo dada. Kaawa ng'en. Amu keetae oltung'ani iyiolo ajo keetae oltung'ani laa ore taata kesipa taatoi pii ajo ore form 1 mpaka form 4 naa ilarin 4. Naa Kake keetae taata oltung'ani laa kigiligil amu keetae taake esaa naijo egolgol lukunya nelelek imaa nkuti shidai hapa na pale. Neeku indipa 2024. Naidip 2024. Tine indipa enaa bado ukaendelea na masomo? Itu aidip, ni mimi naidip apa form 4 ore 2025 amu itu apa nanu waste time. Itu apa iyie ing'as alo aeng'iyeng'a amu keshomo taata indipa apa iyie irkulie nikidol ajo etanaurate meekure lelo arin nepuo aeng'iyeng'a. Asi neeku naa naidip ake form 4 2024 naton lelo kuti arin kidogo lelo kuti miezi. Miezi. Ore paajing 2025 naton January, February, March, April, May. Ore September najoin sukuul natii idiakop orkokoyok naji Thika. Thika. Thika School of Medical. Neeku ore ena siai oldakitarini tenakata ingira aisomea Ena siai tenewueji. oldakitarini agira nanu aisomea. Milele naa toi. Ai. Neeku ore ena sukuul oldakitarini tenakata itii tinewueji. Sukuul oldakitarini. Amu ing'or tenakata ninye ele tung'ani nejo kanyor taata ena kiti kelai taata niking'ola te interview. Lenye ing'or oltung'ani nejo. Oltasat ele. Asi neeku naa ore apa olbarasa aisho enkiti atini amu kesidai taadii eniyiolou details pookin. Ore apa nanu kwanza paiteru sukuul naa naisho apa oltasat enkarna naji daktari. Daktari. Neeku ore tenakata itaa oldakitari enkarna naa nikirikito iyie. Ee. Neeku neeku naa ina apa naa enkarna ai ataduaki ara apa kiti. Neeku ore abulu kaajokini iyieu kamaa enibulu kanyoo iyieu niaku. Najo nanu kayieu naaku oldakitari. Nilotu asujaa taata sukuul oldakitarini tenaa itii. Neeku taata nika nasuj ina arna omayeu apa taata ometaa sukuul oldakitarini atii tenakata. Paa maikilikuana kidogo. Metii aikata enkata niimayie shida matejo duo itii sukuul niimaa shida tenkaraki height arashu some issues nijo aimayie taa shida tenkaraki nyoo atiu inji tenakata. Ore matansa ashuk siadi kidogo, ore apa aata apa nanu shida oleng. Ore apa nanu shida naata naa keeta entoki najo ilashumba Brittle bones. Brittle bones. Ore ena toki najo ilashumba brittle bones naa iloik oikaja onana. Onana. Oh, soft bones. Soft bones. So ore apa atii nursery amu kai study ake time tenkaraki naa ena nyamali. Ore apa atii etodua agira abulu apare duo esiai enkisuma naa neeku naa ukianguka tena tenibarra kidogo Niumia. Niumia. So sahi mimi nimepitia surgery sita. Surgery sita. Sita. Otabau ene. Six surgeries. Lakini nasa na aitasaki apa the Yaimayie duo kuna surgeries like at once anaa yani matejo duo nijo at once in life anaa inkake iumia ake nikingili apuo aitaas surgery. Ore enedukuya aitasaki surgery atii class atii nursery. Itii nursery. Egira ake abulu. Ore hiyo the that, that, not, na, ore apa paiteru surgery kwanza naa kayawuaki tiang. Tiang kiyawuaki. Amu ore ena toki apa na affect apa nkejek ainei naa enapa toki naji polio. Polio. Eh. Enapa enoshi na vaccine inkera era kutitik. Eh. Neeku naa itu naa apa ninche eisho intoiwuo aikaja? Ai vaccine. Ai vaccine. So ikakuwa ore paayauni sukuul duo ayau sukuul amu ore ena sukuul nayewuo ena child care nayewuo naa ketii mpaka nyoo sipitali. Sipitali. Neeku nikaekwa kwa group ambayo inafaa kutibiwa hiyo. Kutibiwa polio. Vaccinated against polio. That is the first surgery because I was nilifanyiwa surgery ya kwanza the right Leg. leg. Hiyo ni surgery ya kwanza. Nikapona. Ore paas mambo na physio nani physiotherapy naas physiotherapy for some months. Ore paidip naaku sawa. Iyiolo naata ajo kedala apa nkera lukuny. Amu ore taa enkerai naa kila enkerai taata mee enai duo kedala enkerai lukuny kake lazima naake pedala ira kiti. Ai lazima. Ore naa apa nanu naa kanyor apa empira oleng. Empira. Empira. Ata duo iyiolo ajo you have fragile bones. Naa yani ore naipang'a likae kekun naluarie entasat. Mejo naa mimpang apa aikaja. Mimpang amu kijali naa ninye entasat pee melo enkerai aumia. Naluarie. Nikipuo ake nikipuo aiguran. Naa kipuo aiguran tewueji taata nemetaana. Metaana. Tukacheza. Kidogo nika naning ajo nimeumia. Amu ore naa ena toki naji brittle bones naa yani inaweza vunjika anytime. Anytime. Nimisioki Ningoje enkiti toki kidogo ibatata negila oloik. So nikafanyiwa surgery ya ngapi? Ya pili. Ya pili. After enkaraki empira? Enkaraki empira. Na tulienda kucheza uwanjani. Na na nkayiok naagol naa nang'ai ai. Neeku nkumdo kulo kulie amu kejo naa ninye naa igol enaa ninche. Na so na Amu ore apa isioki bulu naa keeta enkata naa kebaya ake neji matipik shumbi. Matipik shumbi. Matipik shumbi nikipikakini siiyie shumbi. Nedala nadala naa apa nanu elukunya pii. Nadala elukunya pii. Asi so na na hiyo ni surgery ya ngapi? Ya pili. Ilikuwa ya pili. Asi sasa na itu apa aita itu duo aita duo na ilikuwa minor surgery. Kale tu ka kidogo correct bone. Correct bone ya. Naitaasi ina napiki ena toki naji plaster. Plaster. Nikaekwa plaster nikakaa kidogo amu iyiolo ajo ore kejo apa ninche ilashumba mtoto mdogo kishiu haraka. 6 months amepona. Amepona haraka haraka. So nikapitia hiyo shida mpaka the sixth surgery. Ore apa the last surgery naitasaki hiyo surgery ilikuwa ya correction of bones. Yeah, that ilikuwa inaitwa kejo taa oshi ninye ena toki keeta ilashumba imbaa kumok oleng. Yani correction of bones. Basi ore apa iyiolo naa ajo ore ena kuna kejek idol ajo ketii oloito tie ene. Duo mee flat duo ena ena. Mee flat ena ena nai aaku duo straight. Nitaasi hapa. Unaona sasa hapa iko sawa? So that is the sixth surgery. Sixth surgery nikiwa class 7. Ukiwa class 7. So ore pilo high school yote ulikuwa sawa? Ore palo high school, this was the last surgery. Nimefanyiwa. So nikaambiwa utaenda shule, ore piindip class 8, nikiponu aitaas surgery oonkejek pokira aja. Pokira are. Pokira peeku naduo sawa. Asi najo ore naa amu atubulua naa inakata, natadua ajo ore ena surgery ki waste time oleng te kisuma. Te nkisuma nimi ninchelewa naa. Namayieu naishiliwa naa kayieu apa nanu naidip sukuul haraka. Nasi naidip nalo sukuul ayiolo ajo ore tenaidip class 8 nalo nyoo? Nilo form 1. Nalo surgery class 8. Surgery? Ee. Asi nalo naifikiria najo kamaa enalo surgery atii class 8 ona taata Form 1. Form 1. Nemiyiolo naa taata ajo iyata apa ina, you are very eager to join. To join form 1. Iduo sii nikiji high school kidogo. Naata naa aata apa nanu nchoreta oleng. Naa kaiba ore entoki naiba, kaiba eniking'uaro. Ening'ua duo metaa enoshi naa idipa ninche sukuul nitu iyie indip. Amu keeta oshi ina feeling naa matejo ingila darasa nindipa irkulie tung'anak nemitii ake enaa campus tenakata nigraduate irkulie tung'anak naijo kitung'ayioki iyie, neeku ile si feeling mzuri. Si feeling mzuri. Najo ore enaiko shomo ang'as aikaja? Aidip sukuul. Shomo ang'as aidip sukuul. Naidip sukuul nalo form 1, form 2, form 3, form 4. Naas KCSE 2024. Ore paas KCSE 2024 na nikapita, nikapata marks nzuri, nikaenda Olkejuado. Olkejuado 2024? 20, I mean, 2020. 2020. 2020? 2020 ataasa KCSE nalo Olkejuado. So nikamaliza form 4 2024. Nikamaliza nikijua hakuna surgery nitaenda. Mpaka nikubali mimi mwenyewe amu atubulua na megira naa ailasimika amu ore naa ira kiti naa naa kejokini ake kejokini kweta adol oldakitari. Kejokini ake entoiwuoi ore enda wiki aya nyoo enkerai nyoo sipitali. Neeku naa ore tenakata lasima pee aikuna nejia piinkilikuan utafanyiwa. Neeku naa mimi nikaamua nikasema mambo ya surgery wacha kwanza ifanye nini? Ikae kando. Ikae. Nishughulike kwanza na mambo ya masomo. Neeku naa nikakuja ore apa nanu entoki naikuna ji metaa duo ara dorrop naa najua bones imejikunja hivi. Zimejikunja like bones ndio zime za miguu. Noongejaka openy shida. Noongejaka ake. So that was the problem. Problem tu ilikuwa kwa miguu, bones kubend. Bones kubend na hiyo kuvunjika vunjika. So hizi surgery zingine umeona si lazima unawezana nazo. Si lazima. Nikitaka surgery ndaamua tu aidim atejo kalo ashu aidim ninye najo maitikae. Kama duo in high school. Amu ore na high school naa ipuo naa nini niyiolo naa primary naa ibololo pookin tenebo lelo 8 years. Ore iponu aaku botorok neetae noshi naa ining'ong'o like you are a family. Kama duo naa te high school amu ilo naa high school ninepu iltung'anak sura ngumu, irkulie lenkae kop, itu duo aikata keji kimbuli arashu kintaasa entoki nidol openy ajo kaagira kuna ayiok aitaas ena toki tenkaraki aa inji etiu. Okay, ore I was very lucky to join Olkejuado. So Olkejuado is a very good school. It's a very good school. Ore apa pajoin Olkejuado, kaata apa enapa kiti wasiwasi. Iyiolo ajo na wasiwasi bullying. Kamaa taata. Kamaa taata kapuoi aibully. Na ore apa inakata no 2021. 2021 ilikuwa ile time ya COVID. COVID. So haukuwa affected na COVID ukiwa high school? Ore COVID ilikuja wakati tukiwa kajo pae class 8. Class 8. 2019. Na ore ng'as pause alo COVID holiday and then ore yiolo apa loas exam after COVID. Neeku naa haikutu affect sana. Haiku affect sana. So ore piipo form 1 ilitu affect amu tulisoma miezi ngapi? Mlikuwa mnasoma mwaka moja, mmesoma classes mbili. Exactly. Mwaka moja nimesoma classes mbili. So ore wajoin form 1, form 1 Olkejuado, kaata apa ina kiti wasiwasi. Wasiwasi bullying? Amu atejo apa the first thing nilisema amaa taata nalo kashori eruat eshumata. Neeku ore wasiwasi iyie neme enkae toki sapuk eruat eshumata amu midumoki naa atekedu. Neeku naa wasiwasi nabo naata. Ore paalo ina sukuul ketii apa orkansilai apa lotii ina sukuul. So cousin wako ndiye alikusaidia sana kwa hiyo shule. Naata sii apa iltung'anak apa le liang. Liang amu ore naa sii duo Kajiado naa Kajiado etii ang. Nainepu iltung'anak liang, nainepu ilchoreta apa likiyioloro. Amu ore nanu kara oltung'ani social oleng. Ore tenakata te Thika tende, kaayiolo karibu ina sukuul muj. Sukuul musima. Musima. Amu ira oltung'ani social oleng. Kara oltung'ani social amu teneji nanu nimekutana na mtu hivi tumeongea siku ya kwanza, siku ya pili. Amu ore taa pee kiyiolou iyiook iyie, naa kajo pae iyie pae ake likimpoto nikiroroki nikijo enaikunaa nikiroroki najo ormaasani dii ninye oshi. Ormaasani lang doi oshi. So hiyo ndio shida nilikuwa nayo. Kitu ingine ore apa kesidai apa Olkejuado amu kiconsider apa iltung'anak with people with disability. Kiconsider apa oleng amu sukuul naa najielewa. Naa ina paanyor apa Olkejuado. Ore that was my dream school. So kutoka tu ukiwa mdogo Kayiolo nalo OHS amu keji apa OHS. So nikaenda neeku naa ore teniewuo anya endaa mimpanga iyie olaini. Mimpanga apa iyie ilotu ake duo iyie nilo direct so hakuna hiyo kustrain kusimama. Ashu ejokini prefect utaserve utamserve fulani. Neeku ketii katii apa nanu raha oleng torkeju oodo. Maata apa nanu enyamali eitu apa Aaku duo eitu duo imaa shida na bully keeta ormalimui oota issues oyie. Ke friendly apa ina sukuul naa understanding sii. Though ore apa ina sukuul naa neme ketii several iltung'anak duo lara that are very disabled. Ketii apa iltung'anak yani ketii apa ina group. Ina group duo iltung'anak. Neeku idol ake sii ajo mitii openy. Mitii mee iyie openy amu Karrion sii oshi ewueji nijo alo naa ijo iyie openy. You are the odd one out. Neeku naa nikakuwa kwa hiyo environment na nikazoea nikacope. So sikuwa nimepata shida Olkejuado. Sijaipata shida Olkejuado. So kama duo tenakata mpaka ujoin Thika Med amu iyiolo naa sii maisha orcomrade ajo obvious unaishi hostel enaa imanya doi ninye yiolo ake elde litii hostel kidogo nadomu iltung'anak botorok. Ayewuo apa nanu ena sukuul e 2025 2026 naa kitii? 2026. Ore kulo arin. Ore kulo arin oleng. 2025 ayewuo Neeku last year injoina? Last year injoina. 2025 September. September. Ayewuo ena sukuul. So ulikuwa September intake? Nalotu ena sukuul 2025 September. Najoin, ore pee ajoin najing hostel the first semester. The first semester. Kake bursary Kakwetiki apa hostel, ore hostel amu kejito apa iltung'anak kesidai hostel amu metii wifi. Nara oltung'ani Ning'ua naa iyie idia abori idia nara nanu oltung'ani le online oleng. Kanyor mtandao. Inyor mtandao. Asi neeku naa najing naa nalo hostel ajito it's a luxurious place. Ketii wifi, ketii kila kitu, ketii enkare nairowua. Little did I know, I knew mahali ninaenda. Kesipa ajo etii wifi kake meetae duo ina Your freedom. Meetae duo ina metii ina freedom. Metii ina freedom duo. Netaa sii oltung'ani botor niaku ipuo ake nkutoki hapa na pale. Iyiolo naake siyie. So nalo sasa nikakaa naitoki taata adol ajo ijo I'm not comfortable here. Semester ya pili naipang boo. Nimpang alotu boo. So unaishi peke yako ama na rafiki mahali na issues kakwa issues metii aikata issues duo niimayie te hostel ashu kutoki nijo nai kama duo nai oltung'ani matejo ako na issues matejo duo with disability nindim nai nijoki ka hostel sidai enaa boo. Ore tenakata kulingana na mimi I consider apa nanu paamany boo kwa sababu ore hostel ketii intokitin kumok oleng. Iyieu ake oltung'ani enkiti privacy place ino. Ewueji ino naa iyie ake openy. Iyie ake openy olotu. Iyiolo naa sii ajo ore ine wueji naa ketii keshulai iltung'anak kumok loo different behaviors tabia tofauti. Neeku naa ore apa enkae toki naa kara oltung'ani sensitive oleng te cleanliness. Ore sharing of toilets kitorrono kaiba ina toki oleng. Nimba ina toki oleng. Kaiba oleng. Neeku naa kesidai naa dai tenilo boo amu tenilo boo nidol ajo ketii kwa room enye huko ketii choo atua netii bafu atua unaona neeku naa iyie ake openy omanya ine wueji neeku ukimaliza kutumia niisuj ore naa tende ketii naa Oloilei ake vibaya. Ketii naa Neeku enye neng'uiki olola nelo. Nelo. Neeku naa hiyo ndio ilinifanya nitoke hostel. Hygiene. Hygiene. Na privacy, Na ilo privacy, freedom. Na freedom naa. Nalo naa venye nalo apa nanu naing'oru enkaji naliki naa intoiwuo ajo maakire nanu ayieu namany hostel. Aipang' alo aing'oru enkaji teboo. Najo nanu aing'oru enkaji teboo ning'oru sii ning'oru oltung'ani liboitare. Iyiolo naa ajo ore oshi ninche intoiwuo very caring, very caring. Lazima oltasat apa nayewuo ina idea naji ing'oru oltung'ani liboitare. Exactly. Amu medup apa ninche iltasati ina siai. Asi so keedo taadoi ena ari so asi so naa ore paipang naa najoki entoiwuoi make sure umetafuta mtu ambaye utafanya nini utakaa naye kwa nyumba utakaa naye kwa nyumba najoki sawa najo ore taa amu nanu ayiolo kewon acha mimi nitafute nyumba nyumba lakini nitamwambia nimepata mtu wa kuishi naye najoki asi naoshoki esimu najoki inoto taa oltung'ani laboitare naa enkayioni ormaasai naa kiyioloro amu kitu ayiolou Kiboita oshiake te sukuul? Ee kiboita oshiake te sukuul. Neeku nkonkolari sii amu eeta oshi enkiti wueji nibaya nidol ajo ai mekure sidai ade amu entoiwuoi ena kiti toki. Eh, so najoki naa sawa inoto ee sawa ntoo naa mairriwaki kanyoo taa elaki ina aji najoki ore ena aji naa 45 elaki tenyoo tolapa najoki sawa taa tina neeku atang'asa apa naifikiria najo ore taa amu ayiolo naa amu mee nanu openy namanya enkaji naa keyiolo ajo intau nusu nitau elde likae nyoo Nusu. Najoki te siku ya kwanza amu aewuo naa oshi naliki ajo naishi peke yangu oshi taa pashuko ang lakini before nilimwambia six, ni 65 neeku airriwaki airriwaki keapa nairriwaki 6000 najo ore nena kulie naa nyoo ne shopping amu iyiolo naa apa ajo tenaa 6000 naa enkaji kitau intau iyie 300 ni 3K nitau elde likae nyoo 3K nairriwaki naake nairriwaki nanu 6000 paalo ina aijisort amu ore naa ore naa nanu saai bado na na rely sana kwa mzazi amu ore ina kerai nalo iltung'anak laa ketii kidogo akwa ako shule ako kazi Ako kazi. unaona neeku naa bado nategemea kidogo mzazi so nairriwaki apa nanu ina nini nena pisai nalak enkaji so nyumba naishi ni ya 35 lakini yeye anajua ni ya 45. 45 neeku naa keyiolo ake tenakata ninye keyiolo apake ninye ajo isho ilala irara aja Are. irara are asi ikabidi neeku naa kila mwezi anitumie hiyo pesa hiyo pesa akituma mimi najiwekea ingine nalipa ingine rent. Unaona sasa? Neeku ore ina ore ina esiai e comrade lazima Lazima ake ore ninye oltung'ani otejo ore comrade naa eniumia msasi niumia iyie. Niumia iyie. Neeku naa nika ore naa apa nanu amu itu duo nanu mayiolo oshi nanu duo ataboitare iltung'anak Kwa tiatua nyumba aji. Yiolo naa sii ajo unaelewa. Basi najo nanu nalo apa nanu aelezea amu mzazi anaelewa. Najoki ore taa sii enetiu naa kamanya enkaji openy. Naa ore pamany enkaji openy mayiolo nanu ataboitare iltung'anak. Tiatua aji. Amu kelo taata ake ore comrades naa kelo ake ewueji etaarate kwanza intoyie amu nitejo keoro ninye intoyie vyombo. Neoro nkulie sijui nyoo. Ore sii ena toki naikakino Neeku miyiolo naa ketii taata endaa amu etii ninye ninche kulie shoreta apa loinosutua nejo kelo taata pii iyata mpisai nejapari ele likae nelo oteli nenya enkiti daa nelo likae nejapari nenya. Naa ina ore naa nanu apa entoki naiba amu atang'asa apa nanu alo namany enkaji olchoreta agira aing'oru enkaji amu Igira aing'oru enkaji esiai amu enkaji. mitum sii duo haraka. Nabau apa enkata ometaa kadolta ajo ai Mekure aa sidai ena mekure siai. aa sidai amu mikiliki naa ninche ajo nyiang'u taata endaa kake idol ake siiyie. Idol ake siiyie ajo elelek keyieu ilo lewa nenya. Idol ake siiyie toonkonyek inonok. So nai decide nanu nalo ajo mashomo aing'oru enkaji tiang. Amu iyiolo naa taata saai oltung'ani ajo tenimiata endaa utakuwa ni wewe unajua. Iyie openy oyiolo ajo nanu oishua. Ee. Nanu oishua neeku nanu oiteseka amu nanu oishua. Exactly. So nikaamua nikaenda kutafuta nyumba kwa huko nje. Huko nje. So sahii naishi peke yangu. Nafanya Etu kila duo kitu peke yangu. engorofa ena amu ekelo naa mikilemea naa sii duo entoki nijo stairs oleng. Ore nanu kajoki ore oshi nanu tiang kagol oleng. Tenepuoi tenakata matejo oldonyio naa kalo taadoi. Neeku tuseme mahali ya kupanda Si issue kwako. si issue kwangu. Though itu naa apa nanu amany engorofa amu ketii naa ena siai kuna sometimes maji haiko huko juu itabidi ufanye nini? Uchote chini. Uchote chini. Na sidai naa amu ore apa enkaji nashomo natum caretaker understanding. Naa nidurie apa oltung'ani otii abori meshomo ai Meshomo shumata. Apa amany nanu inewueji. So mi naishi chini. Though kelo naa imbaa nintoki adol ajo kayieu naidur tene nintoki alo enkae wueji naona sasa. Lakini sahii bado sijaamua. So maisha hapo nje si rahisi. Maisha ya nje si rahisi. Si rahisi. Saa ingine kama duo tenakata unaweza kaa mahali ukasema mzazi aliwahi kusaidia mahali ewueji nai niton nijo aisaidia aisaidia duo ashu kaa role sapuk duo nai adalta entoiwuoi ino te maisha ino nai nindim nijo tenalo duo kenya paidimia Enkai mainoto esiai ashu duo mai maitoboa te maisha naa kadamunye ake ninye intoiwuo ena. Ore nanu ore first of all ore 2016 2016 taa naa naiminie apa oltasat 2016. 2016. 2016. Atii apa class 4 apa 2016. 2016 class 4 amu ore taatoi irkulie. Naa ketasapukito ake iyiook. Ming'or taa iyie kigira ake aatoni tene amu ilarin taa irkulie. Ore 2016 nemalakua taa sinanu kake amu atii class 6. 2016. 2016. Nitii iyie class 4. Natii class 4. Naiminie apa oltasat 2016. Neeku mimi nikalelewa kuanzia 2016. Umelelewa na na mama. So aisaidia ake aisaidia entasat oleng. Ore mambo na school fees ninye. Ninye naisort. Ore kila kitu. Kwa maisha yako ni yeye amesort. Yeah. So ukakuwa ni ile mtu wako na disability, mzazi tena umempoteza. Ikakuwa ngumu. Ikakuwa maisha tena ni ngumu. Na sasa mzazi ni ile anajiweza ama ni ile tu kung'ang'ana tu kimzazi ile mtoto wangu asifeli. Unaona ore naa tenakata kenyokita naaji pookin saai. Kenyokita kila mtu. Kila mtu kila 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 mtu nenyokita. Amu etagolo ninye enkop amu kelo nelotu olameyu neor olosingo neidipa nepuo nkishu pookin. Ore tenakata saai kenyokita ake duo intoiwuo pookin. Amu indim atadua tenakata oltung'ani ajo ketung'uayie apa oltasat intokitin kumok, etung'uayie matejo nkajijik, etung'uayie nkishu, nemeyie naa sii ake openy. Ketii ore tenakata enkaji ang' kira iyiok. Iyatata duo apa oloshi tasat oyawua nkituak kumok oyama nkituak kumok tenaa just one wife? Ore apa oltasat lang naa ke famous apa amu nominated MCA. Neeku taa apa MCA oltasat? MCA apa oltasat. MCA apa oltasat te Namanga. So ilapa tasati oji irkansolani. Irkansolani lelo taa. Ilapa tasati oji irkansolani. So eyama apa ninye intasati aja? Intasati ong'uan. Ong'uan. Neeku intasati ong'uan. Intasati ong'uan apa eyama. Eyama intasati ong'uan nemetii ene kila eeta entasat kila entasat neeta 5 children and above. Neeku metii ninye enaata najo waare. Ai hapana. Medala naa ninye iltasati lang. Ai hapana. Kama ni kazi ni kazi. Esiai. Esiai ai. So ore tenakata tenkaji ang kira iyiok aja? Kira iyiok isiet. 8. 8. And I'm the sixth one. The sixth. Niaku ore inkera nikisujita Waare. Mara irbotor oleng. Neeku naa so yiolo apa ninye oltasat 2016 naing'uaki naa ninye ng'ae entasat. Ore tenkaji kira 8 ketii dii irkijanani amu etaa tenakata irpayiani amu keemishote irkulie keeta inkera maare moong'uan neeku irpayiani tenakata. Naa kama oltasat ni ile natural death ama kugonjeka ama some issues. Keeta apa oltasat enoshi toki najo irmaasai kejo oshi nyoo emoyian esukari. Blood pressure. Blood pressure. Kemusana taa apa eeta amu enoshi duo nalotie amu iyiolo naa ajo ore apa iltasati lang naa metoni apa ninche. Kepuoito ake nepuo ainyiang'u inkishu toonalakua nelotie emoyian ikakuja ikamlemea. So ilikuwa ni ugonjwa hiyo ugonjwa inaitwa high blood pressure. So naa ina apa naikuna aja naawa. So umesema mzazi, your mother is everything. Yeah. Ile tu unamwambia mam, muongeleshe pale, mwambie tu kile unaweza mwambia ukimalizia show. Niliki iltung'anak ajo amu kedol naa ninche iltung'anak nejo kenkolong' ino musho pee kidol. Tiaki iltung'anak watakuwa wanakuona kila siku kwa show, enkatini show. So waambie ukiendelea kuambia mama kitu moja pale, message moja pale kwa kamera. Then waambie hawa watu tukimalizia show. Wewe ni nani kwa show na nikitum adol kila siku. Wae, ore tenakata amu ore saai entoki naifaa pee kias ake iyiok kira kiton kitii abori intoiwuo Kira kijanani. Kira kijanani tene kidolta sii intoiwuo ematanyok ake intoiwuo loonyor Enkai amu kegol taa enkop. Kegol enkop oleng. Kegol enkop. Amu ore intoiwuo naa ore oltung'ani oota intoiwuo very lucky. Very lucky. Oltung'ani taata oota intoiwuo entoiwuoi akeyie ashu intoiwuo pokirare you are very lucky. Neeku ore tenakata entoki naaji najoki ninye entasat naa kesidai taa amu kaadol adake. Ekidol adake. Neeku Ore adake, ekidol adake, ekitum adoldol kila siku. Pae. Amu iyiolo oshi entasat naa kelo naa enikilau, naa enikilau nikintoki aoshoki esimu aikilikuan kai taa piima. Neeku ore naa ematiji nemetii ake piitum aoshoki ake ekidol ake te show. Neeku naa ore entoki naaji najoki kwanza entasat kaitipongeza oleng amu aatonyua oleng. Ikitonyua oleng. Aatonyua oleng amu ore kuanzia peelo oltasat naa ninye ake naikaja. Ninye niki take over. Ninye nai take care. Ninye naa neeku iyiolo ore tenakata atonita tene iyiolo ajo ore by mwisho ya mwezi keyieu enkerai enye. Enkiti toki. Kiti toki. Amu ore taata mimi najijuanga. Amu mimi siwezi maidim nanu ailinganisha keon olikae tung'ani. Olikae tung'ani. Neeku naa kayiolo ake ajo ore baadaye kayieu naosh esimu najo kayieu entoki naje. Enkiti toki. Naa ore tenakata matejo tenakata iyie elelek tenakata miindim iyie atoosho iyie esimu ang'. Amu iyiolo naake ajo unaweza fanya kazi ingine. Kazi ingine kidogo. So kayieu naipongeza entoiwuoi oleng' naa aendelee tu kunitake care. Amu ore apa paidip form four atiaka apa mayieu taa nanu nitoki aas enkae toki esiai oldakitarini apake nitejo shomo taasa. Nitejo shomo taasa. Ore paalo aing'oru ena sukuul amu nanu apa aing'orua actually nanu apa aing'orua ena sukuul openy. Najoki kamaa ena sukuul ning'orua kenoonyoo? Enoldakitarini? Ee. Nedumu ena ardasi apa amu kashomo apa aing'oru enkardasi nalo cyber naitau. Iyiolo naatoi ajo eitu apa eisuma intoiwuo ang'. Nedumu ena ardasi nelo aikilikuan likae tung'ani kamaa ena sukuul kenoldakitarini ena sukuul? Amu keyieu naa entasat neeku enkerai enapa daktari ake otejo. Nelo nikilikuan nejoki shule ayiolo ena sukuul amu VKZ. Naa sidai ena sukuul. Naa sidai ena sukuul amu enoldakitarini. Yiolo naa siininye entoiwuoi eeta moral. Iyiolo naa ajo ore oshi intoiwuo naa tenedol ewueji nishomo ajo ewueji naikaja ewueji naitau iltung'anak naata nayioloi nitau iltung'anak sidan baadaye. So mzazi wangu ni ule mtu ananitakianga mazuri. Ore ninye tenakata amu saai amenipigia nelo anaitadoi agira naa airorie esimu. Ninye naa natooshoko kaoshoki kenaoshoki Enaake nikiroroki. Nairoroki. So mzazi wangu ni mtu ananipenda sana na nataka tu kumwambia aendelee kunipenda. Amu out of eight naonaga kama ana I'm the special one. Mayiolo enaa ito inakata iyie nidol ajo you are the special one tina tina aji. Neeku kayieu ake nashukoki entoiwuoi enashe nashuko sii ashukoki Enkai enashe amu ninye naishoo. Najoki endelea akeyie tonyuaki omaidipa. Naa kajo taa aidipa introduction ai amu keedo. Indipa amu story inyi sidai nai naa naidim nai nintagol likae tung'ani. Kainyioo nai ijoki kindipita ashu amu eshomo ninye esaa oleng. Kainyioo nai indim nijoki anybody with disability nai nena nena neleyie nterua from ira kiti niimayie surgery karibu 6 nelo akeyie tena liewuo taa oldakitari vile apake niyieu ira kiti. So unaweza ambia nini mtu mwenye ako na disability mwenye bado ako pale anataka hope aanze kenye yeye anataka kuwa? Ore entoki nai najoki oltung'ani anybody with disability etejoki oshi disability is not inability. Naa ketii taatoi ingolikinot enkop. Naa iyolo ore oshi disability naa wewe ukijiwekea kwa akili I'm disabled. Maidim ataasa enkae toki. Maidim nanu ena toki. Maidim. Kaata shida. Neeku tayari ushakuwa ushajiwekea kwa akili ushajiwekea kwa akili. Ushajiwekea kwa akili huwezi. So kitu nataka kuambia ore kulo tung'anak ooji people with disability naa iltung'anak tofauti oleng tiatua society. Naa ore entoki ake nayieu najoki usijiekee kwa akili eti wewe siwezi fanya. Siwezi soma. Amu kama enaisuma kai atumie esiai. Wewe soma kazi itajileta. So as long as umepata that opportunity ya kusoma, chukua hiyo opportunity usome. Soma ipi? Usiangalie watu wakikusema. Move on. So nataka tu kuambia people with disability, let us continue working hard. Tusaidie society. Amu ketii taatoi iltung'anak kumok. Ore tenakata oltung'ani lijo Mheshimiwa Sankok. Sankok. So Sankok ni mtu mmoja mwenye amekuwa encourage kwa hii maisha mbaya. Sana. Ore ile Sankok nadamu apa amu ore primary neewuo apa sukuul nikitii. Nikitoni te misa nabo. Akanipeanga namba yake lakini nilipotezanga. Hapo pole kwa mimi namba ile Sankok. Honorable Sankok. So Sankok, Sankok namba ilikuwa na ikapotea. Namba ilikuwa na ikapotea. Neeku kayieu najoki ole Sankok tenadolta tene. Ore ngozi da kulo tung'anak le disability. Ore tenakata kama sahi mimi nasoma nasomea kazi ya udaktari. Tuconsider pia. Ore tenakata amu ore serikali tenakata kesidai amu kiata oltung'ani likija likijo olalang. Olalang. Neeku ore tenakata we are very proud of one of you made it. We also proud of Honorable David Ole Sankok. Ore ake entoki natonyorrie Ole Sankok naa keji duo nyoo ni courage enye. The way he Ile anajua yeye anaweza hata the way he talks in the parliament, the way he express himself, naa apa nanu entoki natonyora ele sankok oleng. Neeku kayieu najoki iltung'anak pookin lo disability, usiwahi jidharau, usiwahi Jiona uko jiangalia chini, ni kama uko chini. Wewe soma, kama umepata opportunity ya kusoma, soma hiyo. Nipal ena naijo oltung'ani kaure ataasa ena amu watu wataniona Maitim. Aje. Eh, watu wataniona. Ore oshi nanu matang'asa ake aisho enkiti nini ai kidogo. Ore oshi nanu naa mimi si nakuanga ule mtu wa very niko na confidence. Confidence. Confidence sana. Kaidim nanu airoro tedukuya iltung'anak. Nitii oltung'ani lemiidim. Na hujai consider kuwa politician sasa? Yala yale Ore encourage ijo asomea hata pia oldakitari kake natum nai chance Eh, pago. ore ke, ke ore keng'ole jana nilienda kanisani. Nikaenda nikaongea mbele ya kanisa. Najo ele likae shore lai najoki kai doi itumia ena courage nabanji. Yeah. Ore ajo nejo ka kaitaunyie lelo kajo courage. Yeah, ore najoki huyu anaata ena courage nabanji niata. Neeku ore oshi nanu olikae tung'ani le naeza ongea mbele ya watu sina hiyo uoga. Una ile Amu uoga. kebaiki oltung'ani nejo kanyoo taa alo ajo. Watu wataniona aje. Si unaona sasa? So ore aloito aidipa yiolo ake naisho ile message tooltung'anak pookin oing'or ena video. Ore taata ena saa nikitii naa esaa nikigira aimaki irkuti omon leramatare looltung'anak le tarrueshi naa kayieu ake najoki iltung'anak pookin ore iltung'anak lijo kulo emikintoki amenaa kulo tung'anak. Emaenkareja nikincho doi ina nafasi misumata amu just give them time naa kiprove ake ninche ate. Neeku naa that's my last message to the people naa kayieu najoki ashe oleng naa kimoki taata adol tena Ena show tena show enkatinisho. enkatinisho naa usisahau kutufuatilia. Kutufuatilia. Kutufuatilia kabisa amu ketii ntokitin sidan natii dukuya Natii naaponu. dukuya. So continue kutufuatilia naa ore kila I think kila Saturday. Kila Saturday. Imoki ake adol iyiok. Imoki ake adol iyiok kila Saturday. So wale mtakuwa mnatazama show enkatinisho, Enkatini show, tutakuwa na podcast ya watu watatu na mmoja wetu ashatupea story, mwingine hataki kuja kutupea story yake, pia mimi ndio story yangu. Na podcast mtataona mara mingi. So subscribe, follow the YouTube channel and share the story to your friends. Shukuru oleng. Tutakuwa tu pamoja. Na unajua sasa hivi tushakuwa colleagues sasa. Si mimi shida keji harubu na email ndio group ya email. Sasa hivi tutakuwa tumeona ile mbogi ya kina Sempeta imepita hapa. Naona sasa nimefurahi hata mimi. Ni vizuri unajua hizi vitu zinajenga society. Na zina make mtu learn. So ore na oltung'ani oing'or ena video nejo esipa taa ninye. Kaidim sinanu. Kaidim sinanu. Naona nawashukuru sana. Endeleeni kutufuatilia. Kaji nanu Sempeta David ama unaweza niita Dr. David Sempeta. Naa kesidai taa amu kemoki aadol iyiok. Malelewa sinanu. Neeku ntejo sinanu Dr. Merin tine wueji. See you on another episode guys. Bye.